Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam nduthenjiwe. Molweni. Sifunda kwincwadi yethu iDeuteronomy 30 namhlanje, ivesi 19. Ndingqinisisa amazulu nehlabathi namhla ngani, ndibeke phambi kwenu ubomi nokufa, intsikelelo nesiqalekiso. Nyula ke ubomi ukuze uphile wena nembewu yakho. Le vesi yivesi ezosivula amehlo kwezi ntsuku zokugqibela esiphila kuzo, eyoba masilandeleni, masikhetheni ukulandela iimfundiso zeBhayibhile, masilandeleni iimfundiso zikaYehova, sizofumana ubomi obuhamba neentsikelelo. Ngoba sasuka kuYehova, sasuka eBhayibhileni, sizawudibana neziqalekiso nokufa. Namhlanje eli lizwi lezokum nawe uba masithathe izigqibo zokuba nokuba ujongene neyiphi into, noba ukweyiphi nendlela enyukayo, thatha isigqibo esithi ndiza kulinda, ndiza kukholwa kuYehova, ndizawukholwa lela lizwi lakhe, ndizawuphila ngalo. Ngoba iBhayibhile itsho, utsho njalo, uthi njena sizawuphila xa sithini, xa silandela yena, simamela yena neemfundiso zakhe nelizwi lakhe nabantwana bethu. Oh, what a beautiful verse ethi sizawuphila xa sihamba, xa sifumana i-wisdom yakhe, xa sifumana the guidance and direction from the Lord, sizawuphila ubomi. Nyanisile ke iBhayibhile, ngoba noYesu phaya kuMateyu 4 ivesi 4 utshilo phaya xa elingwa ngumhendi phaa, emihenda into yoba makajike amatye awenze isonka. UYesu waphendula phaa wathi umntu akaphili ngasonka sodwa, uyaphila nangelizwi eliphuma emlonyeni kaThixo. Nathi ke masizithatheni eso sigqibo soba sizawuphila ngelizwi eliphuma emlonyeni kaThixo. Kwenzela into yokuthi njena nayiphi na ejongena nayo, noba ugula kangakanani, phila ngelizwi likaThixo. Ngoba ilizwi likaThixo lithini? Liyatsho phayana kwiNdumiso 118 verse 17, ilizwi likaThixo litsho lithi andiyukufa, thethe noko kufuthi andiyukufa, ndiyakudla ubomi, ndibalise ngezenzo zikaYehova. I will not die but live and declare the works of the Lord. Mpilweni yam litsho ilizwi, noba ujongene neyiphi na indlela enyukayo indaba, thetha ilizwi, yazi loo nto ukuthi wena uphila ngelizwi. Noba seyikuthreatenisha impilo yakho kangakanani, uthi mna ndizukufa, ndisezawuphila kulo mhlaba, ndisezawuphila, ndizokufa. I will declare the works of the Lord in the land of the living. Mna uphendula ntoni? Uphila ngelizwi ke. Qinisa nokholo lwakho xa wenza njalo. Phinde futhi wenze i-declaration yakho ye-Psalm 27, uthi ndiyakholwa ndiza kubona ukulunga kaYehova kobu bomi endiphilayo. Uthi I am confident I shall see the goodness of the Lord in the land of the living. Wenza njani? Uphila ngelizwi, uyaziqinisa njani? Ngoba ilizwi limnika amandla, ilizwi limnika i-comfort, ilizwi limnika i-strength, ilizwi likaYehova. Masiphileni ngelizwi lakhe kwiintsuku zokugqibela esiphila kuzo, singakhohliswa. Simbonile ukuthembeka kaYehova kuThixo we-Exodus, simbonile uMaxhoba ekhawuleza elwela abantwana bakhe. Yindlela asilwela ngayo ke nathi. Yomelela kakhulu, masiphileni ngelizwi. Nzoba. Uzomeleza ngelizwi ungathi, "Heyi, lena andisayazi ngoku, kudala ndilindile." Ungabi ngabo abatshoyo esithi nje, "Hayi, andiyazi nendiyilindileyo." Uyayazi oyilindileyo xa uthembe uYehova, xa uhamba ngelizwi lakhe. Awuzukunceda nokunceda into yokuthi usithi, "Hayi, andiyazi, ndilinde." Ayikho, ikhona oyilindile. Hamba ngale ndlela uzofumana ubomi. Ngahamba ngendlela yeBhayibhile, hamba ngeemfundiso zakhe zikaMaxhoba Ayakhawuleza, uzofumana iintsikelelo. Enkosi kakhulu. God bless you. We love you. Jesus loves you. He is fighting for you. Khathali noba yeyiphi nodibene nayo, He is fighting for you. He is on your side. He will never fail you. Be strong, be strong.